Ja, moin mitnanner. Vandaag is Platte Freedag. Ik weet neet, of ik disse Video an Freedag hoochlaad, aver vandaag nu in disse Moment is nämlich Platte Freedag. Ik weet neet, of de een of anner mag dat villicht van jo kennen. Dat is immer op Instagram. Hashtag Platte Freedag, dat hett Deichdeern, also Julia Nissen, villicht kennt ji de ok. De hett dat in Leven ropen. Also, ja, wenn ji mehr op Plattdüütsch hören wüllt, denn maakt jo Instagram un geevt eenfach freedags disse Hashtag in, Platte Freedag oder Platter Freitag, dat geiht ok. Un denn köönt ji dor mal kieken. Boah, mi is so warm, ik bün denn an Eten koken. Also, ik bün denn richtig an Sweten. Oh, oh, oh. So, nu mutt ik wieder, sünst fallt mien Arm foort of. Ik hebb nämlich för uns Lüttje, hebb ik, also för uns heel lüttje Wicht, hebb ik Wulls kaakt un de hebb ik nu nett püreert. Un nu hebb ik hier noch Kürbis, den mutt ik ok noch püreren, dat is ok för uns Lüttjeste. Un denn mutt ik dat hele wat noch ofköhlen laten. Un denn mutt ik dat all in Bekers füllen, denn kann dat nämlich in Truhe. Un ja, denn kann man dat so na un na eten. Of se kann dat na un na eten. Oder ik, wenn se dat nich mag, wat weet ik. Ik mag dat nämlich ok heel geern. Oh, wat smeckt dat lecker. Un dat meen ik eernst. Also disse Glasen dor, dat mag ik neet so geern, wat man so kopen kann, aver wenn man dat sülvst maakt, smeckt dat foort heel anners. Ja, moin torüch. Ik hebb mi nett graad dorto entscheedt, dat dat eenfach en Video word, de en bietje dörnanner is. Ik bün ja ok en bietje dörnanner. Ji denken seker, worüm hett de en Schaal üm? Ik kann noch mal so veel seggen, dat is kien Bayern-Schaal, ne? För all Bayern-Fans dor buten. Nee, wat för en Fußballverein, ik will mi dor ok gor nich dröver strieden. Dat is, ik kann jo dat wiesen. De een of anner lücht. De lacht mi seker ut. Ik bün Köln-Fan, nu weten ji 't. Ji fragen jo nu seker, wo kann man denn Köln-Fan wesen, wenn man in Noorddüütschland wahnt? Tja, dat gifft. So, nu will ik jo, oder ik will mit jo gor nich över Fußball proten. Ik will jo nämlich wat heel Moois wiesen. Mala, kumm hier her. Mala, kumm hier her. Also, de Hund will ik jo neet wiesen. Oh. Ik will jo wat anners wiesen. Un zwar de sööt Ding dor. Na du? Oha. Oh Gott, dor was en Muus. Herre Jesu, nee. Dat is nett graad de Babyfon, de hett keen Signal mehr. Büst du ok neeschierig? Mama is neeschierig, ne? So, nu wull ik jo egentlich noch en Muus wiesen. Aver de Muus, de ik hier nett graad sehn hebb, de is ofhauen. So'n Scheiß. Obwohl hier so vööl Musen sünd, ne? Gifft neet. Denn, wenn man en Muus wiesen will, denn sünd se neet dor. Aver villicht finn ik ja noch een. Meistens sitten de hier an Kant. Oder hier, dor sitt op jeden Fall een, de is so nett graad rümklautert. Aver de krieg ik dor bestimmt neet ut. Hallo. Vosmus. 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 So, dor achter mi sünd uns anner Keerl. Ik weet gor nich, kann man dat överhaupt erkennen? Ah, dor. Dor is een. Nee, bün ik verswommen? Glööv neet, ne? Oder? Natürlich heel slau, wat ik hier maak. Foort ligg ik nämlich in Sloot. Dor. Boah. Herre Jasses, nee. Kannst du nargens fasthollen. Lara! Ja, wat is los? Oh, ik krieg di gor nich drup. Nu aver. Lara! Lara! Hey! Lara hett en ne'e Look. Se draggt nu neuerdings Blau anstatt. Marla, wat maakst du dor? Is so.